Balerong Group Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruh Ayah. Disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuk Perpatiah. Pesan-pesan kaset ini khusus diperuntukkan buat anak kemenakanku generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Harapan kami atas segala kekhilafan dan kekurangan mohon diberi maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Onak kanduang sibiran tulang buah hati limpo baku ruang ube jariah palarai damam sidingin tanpa di kepala. Kamari-mari melah dua ajurun dengan dia sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicaliak umuan terpakai, badan ayah beransua tua kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek penintu mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan berganjua balik pulang, katampe asa mulo jadi surut ke tanah nan sabingkah. Badarun ngaya pemandian balasia bunyi cabiak kapan, dikocong di kabek limu cukui setanggia ya bungu. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mairiang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandang pekuburan. Kagolek di liang lahat tanah sakapa bapak kalang mahir yang maduk kabilat. Di bateh papan nan sahalai, badoro tanah penimbunan tatagak mejan nan duo menyalo jiluang hitam, doa dibaca pengabisan. 7 langkah naik di kubuan, datang malaikat bertanya. Tapi jangan tanya kata jawab, usah dakwa kata bandiang. Utang ke anak nantakana kasih tagayang alun sampai. Jokok basuun bak nantun nak. Taradok pusaku kebajawe ataupun warih kadibagi usah diarok dari ayah. Sabab Allah deba itu. Salamu dunia ditunggu, ayah disesu para sayang gilo diarak-arak untuang. Tapi kaganti amih mbak diurang timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruh batinggakan banamu pitaruh ayah. Itulah tanda kasih sayang utang nan nyato pada anak kini-kini ayah lansaikan. Dangakan malah anak kanduang, simakkan mana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan, sabari janganlah hilang. Ganggam mare pacikan taguah, siang ngambillah kapatungke, kok malam jadikan suluah pidoman patang cepadi. Takalo masuda ulumu awamulu insan kalaya. Bundo di dalam pesawangan sadang dilamun-lamun nombak. Angin badai lawi menggilo kilek patuih hujan besabuang kalam lembukan alang-alang. Luar ke Allah pegantuangan indak kamano kamanggapai. Dek lamu lambek badayuang sepueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Tali turun sawah dibuang kapa merapek di tapian balabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun nak mandi darah sekujua badan. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan nan duo bunyi pakiak sepanuh kampung cando pendeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia na laya ke bumi Allah nangko laya saratu juntuangnya. Adapun tujuan mungkasuinya mangko jodarah samutibo. Sirah hati pakai pengana lambang berani laya batin indak menaruh gamang takut. Mengapa tangan suuk kida mendongkak menyipak-nyipak? Itu makna orang bagak medan galanggang nanyu hadang cakak dan tidak kunjung damai. Pakiak bukan sembarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibarat badia Jomariam tandu negari dalam parang. Maka pada hakikatnya nak. Hidup adalah perjuangan. Dan setiap perjuangan bahkan tak mana
kemenangan janjang ke istana menuju kursi di partuan. Sesungguhnya manusia adalah raja. Berdaulat di muka bumi Allah banana menobatkan. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Untuk itu ayah pasankan nak. Usah menjadi raja kalah. Nang berjalan menakua-nakua mengicek tetagun-tagun. Hilang banso punah martabat, menambah gantang tekanakan menyamak dalam negari. Kalau ang nak tahu jua nak, hidup nangko ndaklah lamu dunia hanya sekejap mata. Caliaklah contoh jo ibarat. Masulah ia disonsong abang mati dianta dek sumbayang. Antara abang je sumbayang disinan kamat dibacokan hingga itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal apalah kato di beliau. Umur bukan ukuran masa. Hidup tidak takaran zaman. Sehari singa gerimba 1000 tahun bagi si domba. Makna menjadi singona bukan menggadang bakato dareh bakita bulah di tangan kandak bajanyu awak surang. Indak nak. Bukan itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunokan masonan pendek bapacu marabik boko membuat amal kebayakan. Baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat saling pengalam. Untuk apa panjang bajelo hingga betungkek selalu ngapi kalau awak kiliran tangan masak lacuit makan perintah. Kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung cilaku hidup itu namanya. Selampingan daripada itu, umur bukan sabateh kubua, hidup bukan salaci abis. Tapi ada hidup sesudah hidup, panjang dan tidak kau juangan nak, itulah hidup di akhirat kemari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah tak buat bertimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat khaliknya. Kita memacik kali kambana, usahkan dua tagang salampih dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok putuh keduanya, sinang tahanyut hendam karam. Kini dirintang mengenangan iswa diseso penyesalan. Di dunia rintang jurato, di akhirat gilo juga gau kalamlah jalan kesarugo. Mengana sakah nembak kian nak, ayah bapasan bawa siap. Rantangkan banang ke langit, hubungkan diri je Tuhan. Jalin kulindang natih bumi, paharek buhu wajah manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Itulah cancangan buhu sagaragai kapanan buhu salabuhan samo Jawa kaduanya. Menunakkan duang jenyayah, ijanlah bosan mendangakan mengecek indak kalamu taga dek sesu menyimpannya. Jika anak arih memandang simak jadalia mata batin, adapun tubuh manusia terbangun dari 3 runggo. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, ketiga runggo di bawah. Yang dimengkasui runggo atas, ialah ruang di kapalo bakandak isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapal, ulu tenaga baliang-baliang pembalah haya di lautan. Tersebut runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati sangka iman lubu agamu. Ikolah pidoman jurumudi keganti kompas di nangkodoh, jangan sampai sasek pelayaran hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak paru nan minta dikanyangkan umpamu peraka tempat barang. Tangsanu muatan kosong, alamai oliang jalan kapal, dihampeh ombak juga lombang menantang karam tak bertumpak. Atau kalau labuliah ayah misalkan kepada alam Minangkabau terdiri dari 3 luak. Pertama luak nantuo, lambang kucing warnanya kunyang. Kucing itu binatang lihai, tinggi pengaruh bawi-bawa kunyang pertanda kemenangan. Tujuannya, orang jadi adik kuasa sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi kata orang kini. Kedua luak nan tengah, simbol sirah harimau campo, barani kerana bana hukum dan tidak makan bandiang benamu perintah syarak. Cala Allah tajam punado tinggal di bawah menyampaikan, adat Allah syarak punado tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilah baru.
Nan ketiganya luak nan bungsu, corak hitam lambangnya kambiang. Rila aja sabah bau sau rumput nan indak pandang daun. Dek padi mangko menjadi, dek ameh mangkonyo kami. Mengecek iyo je pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnya. Itulah tali sahalai pilin tigo, tungku nan tigo sejarangan. Kewaang nak samparono nak menjadi orang baharago. Sadulun jasmani jirohani, dunia dapat akhirat buliah. Mako sarekkan kepalo jo pengetahuan, panuhkan gado jo gamu, gasaklah paruit juara tu. Dia teh tungku nan tigo, sinan tajarang kehidupan. Masak hakikat manusia, insanan kamil sabatangnya. Tapi usah senjang barek sabalah nak rumit naracu menimbangnya. Kok cadiak saja ka dipanggakan iduit bansai tangan di bawah tagigi lidah papi tua. Amih hurai nang sambuakan yuang loyang laju kecek orang. Tapi bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta lakit talilik di kapal. Kok cadiak bana kalau suka kecek taimpi di nang kayu. Itu pun wak bingung merasa cadiak kecek indak bakurunciangan disangko pitih pasak lidah. Sombong takabua muaronyo. Geliang bak geliang sirih rareh indak tahu tampuak lalayua. Lonjak bak lonjak labuanyu isi gacampo di dalam mahajan tuah rang namungkan. Dibalik daripada itu nak, kok dia teh isi lapan wah cadiak Allah pandai punyo. Nan di bawah muatan sare pitih sambuah bando melimpah. Tapi pasak di tengah nyulungga iman goyang agamu tipih hilang pidoman kapawasi. Andaknya, kok kayo suku dimakan, ringan tangan menolong orang rajin basakai pesidakah. Kok tumbuh hawa orang cadiak, kusui satu lah menyalasai karuah baringan mempajaniah. Maha cecek murah nasihat sinan nagari mangkuaman. Maka dari itu nak, satiok kakuk kadia wairun yang sepatah kadi sabut. Bulek lavana katuati sesuai dalam kiro-kiro. Nayakkan dulu kata raju. Caliak timbangan hukum syarak laikuh dalam rida Allah. Itulah naracu nan tak paliang nak sarato bungka nan piawai indak bagi cuah salamonyo. Anak kandung belahan nyawa jaret sama tuayah bundo putuh tak jawa keduleh. Sepihak kebadan diri ayah, kurang nan bukan cedek pandai. Ilmu kurang sekolah tangguang mengaji tak sampai katam rumit lah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu kabanyanyi, mustahil selumpuh kemenari baarang buto kemembimbing. Hanya dek sungguh rajin menyimak dari alam dapat baguru di sinan tibu pengajian. Mari to cari rasionya. Di balung sebelum kuku di kambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jelangit ado di dalam. Kini na ayah curayayah papakan tuah cilaku nang talukih, dicaliak jemato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Ado ampek suruhan ampek tagah nak. Nan pertama, iduilah bak rumpun awa, usah dicontoh bak tibarau. Nan kedua, tiru beringin tengah padang, jauhkan sifat bak kiambang. Nan ketiga, simaklah hanau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan nan keempat, jadilah serupa paku, ijan seroman jubindadu. Baatakahnya rumpun hawa ataupun talang buah bambu. Nyampang tumbuh di tampet lereng tanah suku tabiang memuji. Kok indaklah hurek nama mengkuang taban badoro sedionyo. Bukit pun mindak tasesu lurah di bawah kelindungan gagang menjelo dapat junjung. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat lah tuo pagunuju. Ba itu sifat kadipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, biar kampung atau dirantau membawa rahmat gerang banyak. Pandai-pandai je masyarakat, tahu-tahu melinggang raso, usah pemaha tapi rugi. Kok mengecek maga agak, pikiakan tiuk kabakato tapi usah katokan nan tapi kia.
Sabab luku di pisau tampak darah na 2-3 taweh penawa sanang yang tidak tempat bakeh. Tapi luku di lidah sulit ubeknya mendanyui kau bunubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngange, lipek patahnya tak berubah di kambangnya nyai tiok ragi. Bak kato-kato orang tua kue, kaki ketaruang inai padahannya. Kok mului entalonce ameh tantangannya. Selain daripada itu, setinggi-tinggi batang batuang, pucuknya rumbuak ke bawah menyilau bumi sampai tumbuh gunung dan tidak terlupakan. Sandia babi siap bakih rabuang. Kok sampai kalian gadang suak usah lupukan jasa tanah tahu membalik budidaya. Lamahnya pulau dikatakan. Maliwak diputangin, manggerai dipupuk-ribut. Bak cando-cando ketumbang jangan kepatah rata tidur. Tapi tibo tapasuinyo kareh bisa melantiang ke udara indak siapa kemenahan. Satiok rueh basambilu, tiok buku bematan pulau langkuk juduri jumiangnya. Namun tabungkuh dalam kalupa dari luar tak nampak rupa. Artinya semantang ngawak diatih usah panden palabiak dadu uju tekabua tu namanya. Balarang bana diugamu nak tak cecek sepanjang adat. Urang duit banyak batuah, urang mati banyak kiramai. Lawik satiran tau bebegu taluaknya baran jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau baragiah mahamun sekali jangan. Sabaliaknya usah pelupukan jasa urang. Walau sehalih dijobayam kadang paedah manfaatnya. Pemaaf sabajurilah habiskan dendam kesumat. Dia orang banyak buruk awak bebudi bayak jua. Pakaikan bana tunakkan luang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jobambu. Baalah pulau jeti barau cuba wang gangang simakkan nak dapat paham makimahnya. Hidup tibarau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh badaun panjang bakal lupa. Kalau dipandang dari jauh seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah haram baraya rasuamba indak batantu pengicuah gadang mukironya. Karo ketek sebantuak jaguang di silau indak berbuah bunga sehalai tak menaruh. Kalau ini tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinang terbuka rasionya. Barambuh angin kemudian tibarau madok kemudian kok bakisarah kailia inyo baputa kian pulau. Nyampang ditumpu dari ateh lah satu manggu angguak urang diam minum rumah. Kian yu komariyo lawan jo kawan semuyu pendek yu segala yu indah adu dan tidak yu. Tibo Golkar lah masuk Golkar, urang petigo inyo petigo kampanye PDI paling demuko indah bab pendirian. Akasudahannya jadi anti membung kuat masuk keranjang tak baikong kok pai ndak menukuak pulang ndak meluai rago bara diri awak. Di dalam bahasa nasional tapeklah kok dikatakan bahwa inilah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan tanpa motivasi dan munafik sulit dipercaya. Awak kok mesti jujur nak. Kok indak katakan indak, kok lai tunjukkan lai. Usah takah-takah si puluh alun di tanah labadarai manipu diri sendiri. Lagak bercanda orang kayu mengecek pantang di bawah. Baagan yang baalah mantiak perak besapuah di jarinya sarawa bagan tiak jua. Padahal baju basalang balagakan juang. Tiok kalapau tiok utang. Cah bon cah pinjaman sekali ndak babayaran ditunggu orang di hariaknya. Anak cacak tabang ke bentiang tibur bentiang makan padi. Awak rancak kupiah tel yang diresek saku tak berisi. Jauhkan banan dan panantun nak. Hongih kecek orang kampung bagunjiang orang suak kita. Ada pula yang seorang cadia menggaleh hinyonan santiang. Impor ekspor buah tutuannya bursa efek nan tahu bana. Paisok kawan di santuangnya. Jauh gamu hinyonan paham. Nahu sarah mantiak ma'ani tafsir Khazan Imam Ghazali ke surau tiak dirayung. Geopolitik tahu dahulu sajak mendari Orde Baru soal KBJ pembangunan sampai ke Irak ke Bosnia ulu nuklir tenaga atom Amerika seanjo. Awak bagak juara balai
sia juga yuang ilmu batin kumpu karate silit tuo sadonyo putih di baliau digarega layu sungitnya. Ko ota soal baburu kulo anjiang paliang betuah lupa gerai nan hitam kulit dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapanih kulo sambilan buki kajarannya kakandiak kakijang lamuh latigo liang kani sayang kapan kai sekali balur. Ba itu pun ado mengaku santiang jawadat pantun papatah mayabana luak tigo lareh nan duo katu ampe undang do baleh pecahan undang 20. Di Male inyola nampak kami menitah persambahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui menjo datang kawah mengundak-undak baru diang nak manang surang mupakat pantang mengalah bakatu indak pestinah. Nang sahandak sabuliah nyona. Ko iyo awak orang cadiaknya bisa tapakai. Ko awak orang indak tahu usah berpura-pura tahu. Ikulah yang dikatakan di Konghucu. Orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu barasuinya tidak tahu, iko bisa diberitahu. Tapi man susah nak, indak sadar kalau nyopan dia, aku penyakit abi hubek tunggu menanti ya jalulah. Sipek cadiak tak dapat diturutkan bodoh tak bisa diajari, itulah sipek cilaku. Buangkan mana jauh-jauh nak. Usah ditiru di tuladan. Akini caliaklah pulau kayu gadang beringin di tengah padang. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuh labumi di rumpulnya. Dek gampo indak tabokekan dek badayalun katau liang konolah goyang ngani lalu. Taguah jo pendirian, istiqamah dalam tauhid berprinsip tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuh dipaham, sajangka duduk tak bakisah setampuk tagak tak bapaliang. Walau ba'alah pujuk rayu, haram kunyang karena kunyi pantang lama ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak, jaliah payah pasah biaso. Tapi jangan diagu martabat orang. Lompek selompek ambuat tibo indak berserap katuduo tak iduit mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang ke langit tinggi malepai awan biru pidoman musyafir lalu. Daun rimbun buliah betaduah, bakih belinduang kehujanan panih keganti payuang panji. Uretnya tampik baselo batang nanggadang kesandaran dahan narampak kabagantuang. Aratinya panutan di masyarakat. Cadiak kabakih rang batanyo kayu ketampik rang batenggang bagak tumpuan kemangadu. Satitiak katanya dilawikan garak juga jadi contoh sipai kesuri jatuladang sumarak kurang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Sungguh pun beringin tinggi menjulang, tapi tingginya menungawi bukan main pok nan di bawah. Walau gadangnya tebirumbun gadang menenggang kenang ketek kurang menindak takut talendo. Itulah sipek pamimpin nak. Samantang berpisau tajam indak sembarang dirawikan doh. Jika menembak balamat jaleh sasaran makan pelor. Tapi kalau darah mateh lanyo ke bawah karusuak siku bermain ke muku mengadan sipak atau ngerunci yang yunan barawi lahnya tu lurah tababatu malasau sajo dari ateh bukanlah sipak de baringin nak. Ingatlah apabila kayu larabah baabanalah kagadangnya batang lapuak daun karege usah diaruk ke bepucuk entah tindawan kabungunyo. Tuah nalamu hilang laleh joloncek-loncek ke betonggok kurang mencibia bekulil yang tangguang laruso salamuko. Pahamkan bana tu nak kanduang ubek makan pantangan tikan nak jauh bala penyakit. Yang tadi beringin tengah padang baapulo nasib kiambang. Jika kiambang ke dibacu itulah semalang-malang tuang nak. Iduitnya menyisiah-nyisiah ku inggok menapi-napi ke tengah takwi de galombang. Lai baure indak cukam tajuntai kepalang turun. Walaupun tumbuh diaya tapi tarandam-randamnya tak basah tarpong rapuangnya tak anyut. Biduak lalu wawak besibak di angin badan batundo ke kunun riak mampehkan.
Kiambang adalah simbol manusia rapuh, lamah darah bemental loyo. Sangkan iduitku persaingan nak. Parang ganas medan kejam tekad membatu dan tamu mensiu nomor kedua. Ragu-ragu dalam basikat bimbang setiap keputusan alamai awak mati stokok lah kalah sebelum parang. Urang penggamang mati jatuh anak, urang pendingin mati anyui takwi jebayang-bayang surang. Dek sabab karena itu, yakin-yakin jo pendirian. Jangan bak payung tagajai pasak cualang-alang lamah bingkai, sesiwi angin mendatang sesambu warinai menimpo awak laku cuik metiaka. Tapi layakkan panji-panji yang iwang, bangkitkan Nur Muhammad kipeh labaru tungku batin. Sekali masuk kagalanggang pantangkan babaliak pulang, patah sayuk betungkek paruh lagu nanusah tabangkalai cilaku ayam di sabuangan. Jiko sepancuang lun putih kalau selangkah hendak sampai, kini gagal bisua ulangi. Dibaliak-baliak memanggang barunya masak dua dalam, diulang-ulang bak menyapuh sinan ketampak kumiliknya. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baik itu kecek cedek pandai. Simaklah pulau anu berimbona. Tumbuh tak ragu orang tanam berabu sigai nak memanja indak suatu nan tabuang. Batangnya mengandung sagu mengkanan orang sanagari jukudo-kudo melamakan. Uruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di balah-balah elok ke kasau joka lantai kepaga narancak banah. Daun nan tuo jadi atok nan pucuak ke daun rokok lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya elok ke tali, saga pun banyak kegunungan. Buah lama nirunya manis, dimasak jadi lagulo di param tuak namanya kok rasan itulah cukup. Sampai pun kami yang palapahnya tak pakai karbu api. Sabalun datang kewe joronsong jatuh dakeh orang namokan. Sungguh pun awak orang batuah, bansuanau indak takabuah sifat sombong jauh sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tempat tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di nalereng atau nandata, biar di gurung tanah lakuang inyo wasanang ngati juo. Daunnya ndak rampak bana, kok gugua silero tuo jatuh belum buat kerumpunnya indak tagaduah kiri kanan. Sangkanya manusia mencontoh anak batang sampian namu siangnya, pastilah. Nagari aman kampung Santoso gemah ripah loh jenangi barek murah tanam menjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun ridha Allah. Maka tercapailah nagari nan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sababalah dia baituna. Setiap orang berpencarian mempunyai padok surang-surang tak ada istilah pengangguran. Katimbun jurang kemiskinan hilanglah bingit kenan kayu kecemburuan sosial kata orang kini. Sadonya berpotensi, sadonya aktif produktif, nan butuh pangbilasuang, nan pakak pelapebadian lumpuh penggaro ayam nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan, baik itu pemimpin mengatakan. Miro ndak buyah sombong kalidih. Ko indaklah karajo sapu betumpuak saruk di laman. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, sabab dirabuak kayu api sanggup membakar burayu. Maka kalaulah sampai tak bagunona, ilia santai mudiak bermainlah kadang bagendong jiwo iduit begantuang karanggaet, malulah awak baknya kurang lapulo dari sampian. Inok menuangkan tunakan luang bawa pikia dalam-dalam. Kabar beraliah mulai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat sama biasu tumbuh di baluka rumang saujui kecang pagah. Buahnya baduyun-duyun kulit berkilit kuning ngameh halih bak bulu anak kucing. Itulah miang sabananya.